Dai ni na Madu a kabu gara ai shiga gaw, Mahte laika daw kaba 5 daw kaji 17 kaw nna 19. Ngai nanhte hpe teng teng tsun made ga, lamu hte ginding aga lai mat wa timung, dai jep ai hkan sa tara a yaw sing da ai amu ni dik wa ai aten du hkra, dai hkan sa tara kaw na ga kanu langai mi mung, madin langai mi mung, galai wa na n rai. Shing rai, dai tara ni hta na kaji htum ai ga matsun langai mi hpe tawt lai ai hte, kaga masha ni hpe dai hte maren hkan galaw na sharin ya ai wa kadai rai timung, sumsing mungdan e kaji htum ai wa ngu shamying hkrum na ra ai. Dai tara matsun ni hpe hkan galaw nna, masha ni hpe mung sharin achyin ya ai wa chyawm gaw, sumsing mungdan hta reng dik ai wa ngu shamying hkrum na ra ai. Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai na ja chyum mungga hpe hti sumru yu ga ai shaloi e, jep ai hkan sa tara lam ni hpe shatup shadik na matu, Yesu du sa ai lam hpe na la lu ga ai. Prophet Chyum laika hte Madu a tara kanu lam ni hpe shaprai shamat kau na matu n rai, grau jahkrum shatsup na matu she Madu Yesu sa wa ai re ngu ai Madu a mungga hpe dai ni anhte na la lu saga ai re. Ga shaka dingsa hta Mawshe kaw nna Karai Kasang jaw ai tara kanu lam 10 hte, ga shaka nnan hta e Madu Yesu kaw nna Karai Kasang jaw ai tara kanu lam ni gaw, anhte yawng hkan sa ra ai tara kanu lam ni nan sha rai nga ai. Dai majaw, tinang hkum nan hkan sa shatup nna she, kaga masha wa hpe tsun sharin shaga na matu mung, Madu Yesu tsun da nga ai. Anhte Catholic sasana kata hta e, jau shatai poi shagu hta, sagu rem wa sha daw kaw nna jau tai na wa hpe Chyum laika buk ap ya ai shaloi e tsun ai gaw, nang hti ai mungga hpe nang kamsham u, nang kamsham ai hpe sharin shaga u, nang sharin shaga ai hpe nang hkum nan hkan sa shatup nga u, ngu htet da sai rai nga ai. Ndai kabu gara shiga gaw, mungdan myu mare kahtawng rung ginra shagu ni hta kaba ai lit la taw nga ai ni yawng mung, ndai lam hpe tinang a machye machyang ni hte sadi let tatut hkan sa na matu mung, sadi jaw ya taw nga ai re. Shing rai, dai ni na Chyum mungga a jahtum daw e, Karai a tara kanu lam hpe tinang nan mung hkan lang, kaga wa hpe mung hkan sa shatup na matu, tsun shadum let, sumsing sutgan mahkawng sa nga ga, ngu n-gun jaw dat lu nngai law.